lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam, tua hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang inn nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takhe Zomi damte khang maw? Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah leitung kiu li a om Zomite a masa in ah hong hopih masa ung ei. Tu laitakin ah Zomite om omna munah tuipi gal kai a diakin ah tuipi gal a om Zomite Pasian in hong kem in ah thupha hong pia hi. Ahi zongin tu laitakin ah i pianna i gam i lei ah gal le sa le galtai in ah cimawh mangbang in ah lungkham mangbang ah i om laitak ahih manin a diakin Zogam sunga om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh hih lai mun panin ah hong nohsiat ung ei. Na lungkhamna uh, na gim na tawlna uh, na dah na kahna uh Topa in hong hehnem hen la, a sawt lo in ah Zogam nuam Topa in ah hong musak ta hen ci-in ah hih lai mun panin ah thupha kipaih masa hang. Tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh online fund zonna Zogam Cialpi, Zogam Crusade a nitak 38na kipan thei dingin ah Topa in hun pha hong pia ahih manin eite vaihawmna geelna khempeuh a hoih pen, a limci pen, a pha pen tawh hong makaih tawntung i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang. A nihna ah nitak 38 tawntung tha hong pia in hong panpih in share te, comment te le follow te a kipan a kitangsam na bangbang ah ma hong panpih Zomi nu le pa, u le nau kuamah peuh tungah lungdamna hong ko phapha ung. Tuni-in ah i online i page a hong lut nu le pa, u le nau kuamah peuh i tavuan a masa in ah kiphawksak kik nuam hang. Zan-in ah 90%, 95% bangin ah share nong na bawlsak uh a, i nasepnate tangzai mahmah hi cih lungdamna kiko hang ei. Tua mah bangin ah tuni zong tu laitakin ah 400 hong lut dih ta i hih manin ah i share 400 a phak kei leh i tavuan a zo lo i hih lam a thakin ah kiphawksak hang ei. Share hong piaksak a hong hawmkhiatsak a kuamah peuh Topa in thupha hong pia ngiat hen. I theihsa mah bangin online fund zonna ahih bang mah in ah i sum i pai, tha le ngalte tawh i mai pan ding zong tuni-in a thakin ah kiphawksak hang in, Facebook ah star hong pia kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. A tul a sim i Facebook panin ah kimu khin ta, kingah khin ta ahih manin ah star hong piaksak a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua mah bangin ah media lamte in ah tam hong piaksak pen star te zong kiciamteh in ah list a kinei sitset ahih manin mailam ah a tuamtuam geelna ngaihsutna zong om ahih manin ah star pan ahi zongin ah, i GoFundMe ahi zongin ah, i Zelle te ah mai pankhop ding nakpi takin ah thupi toto ding ahih manin a masa in ah tua khat kihanthawn masa hang. A nihna ah Zogam vai, tu laitakin ah i Zogam dinmun i theihsa i telsa ahih bang mah in ah a diakin ah tu laitakin ah galtai kibehlaplap cih hi photphot maw. In tawp Tedim khuapi sung zong gal pen a dai nai het lo bek tham lo in ah innkang khawng zong kibehlap to zel. Tak ciangin ah a CNF te khawng mahmah zong a lut dingin ah kithawithawi cih a kipan ahi zongin ah thu le la tampi tak om ahih manin tuni-in ah a sawt lo in ah a cian lai inn le lote zong a kangkang thei ding dinmun in ah Zomite khuapi om ahih manin tua zong i lungnuam het lo ahih manin a kuamah tekin ah Topa maipha zongin ah thungetna mah tawh i hel tangtang ding cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. A nihna Kawlgam sungah sang kihong ta in ah tu-in ah sang naupang million 6 bang masuan zom thei dingin ah pilna sin dingin ah sang kikah ziahziah ta hi. Chin Pyine sung ahi i Falam Khalkha lamah zong amaute a ngeina bangmah in ah sang hoih takin a kah thei uh a, Zomite tenna leitang ahih leh tuni ciang dong masuan kizom thei loin Sangkah di gen kei ni, galtai in ah mangbang in ah lungkham in ah cimawh in ah om uh ahih manin, tuni-in i mi i sa, i gam i lei i ngaihsut ciangin ah i laitangna in i lungkham in ah dah mahmahna hih lai mun panin ah i pulak hi. Tu-in ah tu zingsang in ah inn lam tawh ka kithuza a, inn lamate nuntak zia ka zak tak ciangin ah ka dah mahmah hi. A hang pen Tedim khuapi sunga mi khempeuh gal kitai in ah tai theih tai mawh in ah kitai in ah, Kawlpi lamah a tai om, Lenpang lamah a tai om, nisuah nitumah a tai om cih bang dan in ah kithehthang kei in ah, inn le lo nei lo bangin, tenna dih buk mun khawl mun nei lo bangin ah i kithehthang laitak ahi hi. Tua laitakin ah bang ka lungsim ah om hiam cih leh, inn lam tawh ka kithuk zak takteh, i nu i pate kahna khituite ka zak ciangin ah ka dipngekna in ah na sa mahmah ing. Tun ko gal hong tai hi ung. Ka vok ka ak uh hih ci bangin ah kinusia hi. Ka lo khawh, ka singpuak, ka an kung hah dihte uh ahi bangbangin ah kinusia in ah gal hong tai hi ung. Ka nek ka dawn dih uh zong om lo. Koi lai beel dih, koi lai ah tai dih cih zong tupna sawmna geltheihna cih bang om peuhmah lo in ah, khe tawh phakna tantan a kipai hi mai hi. Tua ahih manin ah nong huh theih bang un ah nong huh loh phamawh, nong panpih theih bang un ah nong panpih loh phamawh dih hi ci-in ah, inn lam tawh kithuzakna tungtawn in ah hih thute ka zak tak ciangin ah ka lungtang sukha mahmah ahih manin, tua bangmah in ah hih online hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh zong i lungsim hong lawng kha in ah, i dipngekna tek dih in ah lametna lianpi ka nei hi. Tua ahih manin ah i pan theihna lamlam ah ma i panpih dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Ko khua na lengah galtai a za a sim bang a om takteh ka lungkham mahmah ahih manin, antang hai khat hai nih beek hawm zawh nadih ka hih theih bangin ah vaihawm ni ngei ci-in ah ngaihsutna nei in ah, tua dih mah in zong inn lamah khuapih tuipihte kiangah vaikhak in ah hih zawh tantan in ah malak dih in ah ka na hanciam hi. Ka gennopna in ah tuni in ah eite panna, eite panpihna, eite piakkhiatna pen i Zogam sungah kitangsap mahmah laitak ahih lam hong musak hi. Tuni in ah Gawng pan ahi zongin, Lailo pan ahi zongin ah, Tedim i nitumna lampang pen a diakin ah Tuithang lamah cih bang dan, Lenpang lamah cih bang dan in ah kitai in ah, tak ciangin ah Tedim i nisuahna lampang Zadeuhte nisuahna lampangah belh theih dih khua le tui zongin, takte hun lap lai-a omte mawtaw khawng a tuang mante Kawlpi na na taisuk cih dan in ah, amau i masuan ciatciat ah a kitai ngeingai, lamet bei tak a om ngeingai uh ahih manin, khasiathuai mahmah ahihna thu tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah Zomi nupite kahna aw tam i zak ciangin ah i lungkham, i sinkham. Tua ahih manin ah tuni in ah hih online hong en kha nu le pa kuamah peuh in zong hanciam in ah, thasan in ah i mapannate cimtak het lo dih hi hang. Online fan zonna zong a kuamah tekin ah hong cimtaksak kei unla, tha na na piaksak semsem un. Note na pilna uh, na siamna uh, na hauhna, na letna uh tuni in ah Zogam in ah hong ngak kinken ahih lam zong a thakin ah i phawk dih in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah piakkhiatna mapanna zong a beisa sangin ah a zah nih in ah thaisan zawk dih pen nakpi takin ah thupi kha dih ahih manin, tuni in ah gam le lei a dih in ah na neihsa, na lamsa, na pilna, na siamna sit lo in ah tha mapang khawm dih hi hang ci-in ah hih lai mun panin ah kizawn phapha hang. Tua in ah hunpi hun dangte i pai ma in ah ka gen nop khat hong gen lai ning in ah, tu laitakin ah gal kitai in ah i masuan khempeuh kikhaktan, i inn vai, i lo vai khempeuh a kinusia cip. Bang hun ah ciah kik thei dih, bang hun ah inn le lo zuan kik thei dih cih zong a kigen thei lo. Hun hong hoih phial mah teh le zong i tenna i inn i lote vut le vai suak khin ta ahih bangin bangci bangin ah nungta ding cih pen a kingaihsun ngam lo dinmun ah i om laitak hi. Tu laitakin ah galtai hi hang. Hih galtaina hangin ah bangteng su cu om ding hiam cih leh, sang kikah thei lo ding in ah, sang kah loh manin ah su cu ding pen mihing in ah thei ding hiam, ngaihsun thei ding hiam? Tu laitak a galtaite masuan i ngaihsut tak ciangin ah, lo khua hun, an pawi hun, an kung hah hun ahih manin, tu kum sung i nuntak nading i khawhna i vulhna ah masuan kizom thei lo ahih manin ah an kung kila lo ding hi ta hi. Leitang tunga piang nek theih singkung lopa a kipanin ah i an gui an kahte kila lo ding ahih manin, tua khempeuh i nek i dawn ding i an kungte hah zo kei lengin kialpi tawh hong kizom ding hi mawk hi, ute naute. Tuni-in ah i ngaihsutna le i thuaknate khatvei lungngai khawm ding hi hang. Sum le pai nei-in nuntakna nuam a sa i omte hangin a diakin ah Zogam sungah i masuan ciat mah, i sumzonna, i paizon ciat mah, sum le pai zong thei lote in zong lo khawh singpuak mah tawh a kinungta hi in ah, i pilna zonna, ahih kei leh i pilna tawh nuntakna a kingah hi nai loin, i nuntakna pen a ngiam mahmah lai nuntakna ahi a, leitang mah tawh a kivak lai Zomite i hih manin, tuni-in ah hih galtaina hangin ah hong kizom to ding pen nek le dawn ding hong om lo ding in ah haksatna lianpi hong kituak lo lai ding a, Zogam sungah kialpi hong tung lai ding hi. Tu laitakin ah Tedim khuapi sungah mi peuhmah galtai khinta ahih manin ah van lei nading, antang lei nading cih peuhmah om nawn lo. Tua bek tham loin ah Tuithang bangah zong antang lei ding kimu zo nawn loin ah, tua bek tham loin ah Lenpang lamah zong antang lei ding om peuhmah loin ah, India Mizoram lam kikawm in ah kihanciam kawmkal ah ciautui khang ahih manin tu laitak bang ciautui kikan zo loin ah antang a kingah zo lo hi. A sum a pai i neih uh zongin ah lei ding antang om lo hi ta hi. Hih zah khopin ah Zomite haksatna tuak i hih manin, tuni-in ah i vaihawmna, i geelna, i pankhopna nakpi takin ah hong thupi semsem ding ahih manin ah, i Zogam a i pianna, i nu i pa, i u i nau, i sanggamte nuntakna ngaihsun in ah tuni-in ah i fanzonnate tha hong pia a, thasan a na man hong panpih ding uh pen nakpi takin ah kisam phapha ahih lam a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. I gensa mah bangin ah Kawlgam bup ah sang kihong ta in tu-in ah Zogam ah sang hon theih nading khat beek mun le mual om lo, a hun hong pia lo. I sanginnte kangtum in ah, i inn i lote kangtum ta ahih manin ah, hong khangto ding i naupangte, i khangdawng tuailaite masuan ding zong i ngaihsut ciangin ah i lungkham mahmah in ah i lamet bei mahmah hi. Tua ahih manin ah online khawngah a thuakte in thuak ding mah hi, ahi ding mah hi cih khawngah a gengen zong om ahi ta zongin, kei ngaihsutna bang ahih leh bel ka mulkim in ah gen ding zong a gen ngam huai loh zah khopin ah, mulkim huai ka sa a, khasiat huai ka sa mahmah hi. Tua mah bangin a tamzaw Zomi a it, gam le lei a it mipite in ah hih bang haksatna i tuahna pen thuakpih puakpih nuam tek ding in ah kilamen i hih manin, tuni-in ah thasan khawm in ah mapang khawm ni cih a thakin ah kizawn phapha hang ei. Tua hi in cin ah bangbang ahi zongin ah gengen ni ci leng in ah i gen ding tampi tak hong om in cin ah i hunte a ban in ah paito ni in. I theihsa mah bangin ah lam hong lak ding, lam hong hilh ding sia, i mipil, i misiamte zong kizawn kawikawi hi mah taleh tu ciangciang tampi takin ah i hopihna hong dawng in ah hong thupi sim uh hangin tampi tak mah in ah mipi mai-ah thuman thutak tungah hong ding ngam lo. I ngaihsut bangin ah ki-itna kilemna ding thugen ding petmah kuamah hong kithawi ngam lo ahih manin ah ko Fundraising Committee in ah a hih thei bangbang in ah Pil ta kei le ung, siam ta kei le ung, hong hanciam in ah, thasan in ah ko teng mah hong ding toto hi ung. Tua ahih manin ah na pilna na siamnate uh zong siate a diakin ah makaite in ah hong kipiakhia un. Zan a i gen bangmah in ah hih sungah thusia lasia kigen dih hi lo. Zomite kitapkhap nading, kigensiat nading le kitot kisel nading thugenna mun zong hi het lo in ah, ki-it nading, kipumkhat nading le kilem kipuah nading, Topa min tawh hatthotna, itna kamkhumte gen nading mun hi a, tua munah sia tampi tak nong kihel ngam loh uh tak ciangin ah, kote ka khausia in ah ka lung uh nuam het lo hi. Tua ahih manin mailamah siate makaite in zong hanciampih unla, tunin i gam i lei a dingin ah i mapan theih bangin ah ma nong panpih uh ding uh pen hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong zawn phapha hi ung. Mailamah i muan i suan, i mipil i misiamte hong kihopih zel ding a, i siapite i siampite zong kihopih to zel ding ahih manin, tunin ah hih Facebook hong en kha nu le pa kuamah peuh in ah i siate tha pia in ah, khang takin ah hong dinpih nading zong a kuamah takin ah thungetna mahmah tawh zong i hel ding pen kei bang thupi sa ing. Zomite Khristian Pasian thu um tapidaw i hih manin, biakinn sungah i siate kizahtakin, i siampite thupi kisa in, i siampite thu a kimang mahmah ahih manin, hih bang vai, hih bang hun ah zong i siampite mah hong ding henla, biakinn sungah a hun a zat dan mah un ah minam a dingin zong hih bang mah in ah biakinn sungah a gente mah hong genkhia in, hatthotna kamte hong pulak kei le uh zong a kilawm mahmah le a kilunggulh mahmah ahih manin ah, mipi lam panin ah bang bai zongin ah i siate ding thu ngetsak a kisam ding zong ngaihsun ing. In tua ahih manin ah mipi lam pan zong i siate ding deih takin ah thu ngetsak ni. In siate mah hong din a, siate mah hong kipumkhat a, i siate, i pastorte sung mahmah a kilemna hong om tak ciangin ah, ei a nungzui mipite adingin zong lametna lianpi om ahih manin, a diakdiakin ah i makaite, i siate zong pumkhat hong suak uh a, pawl kitamtam lo, pawl kikhenkhen loin, pumkhat sakhat, Khazih hangin ah pumkhat sakhat, sisan hangin ah nam khat, ngeina kibang khat i hih lam kiphawk a, Zomite sungah ki-itna kilemna hong makaih zawh nading un ah i siate mahmah zong nakpi takin ah thupi hi. Tua dingin ah siate mahmah zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu-in ah a ban in ah hunte paito ni in ah tuni, hih lai-ah Sia Thang Bawi mah amah zahtakna tawh hun tomno khat pia to leuleu ni maw. Nungakte zong request tam mahmah ahih manin ah nungakte i khualna kawm zong hi ei. Sia Thang Bawi, tu-in ah zahtakna lianpi tawh hun pia dih ni ei. Lungdam ing ei, Chairman Pu. Hello, hello. Mun cih mual cih om ka Zo mipite. A masa in Pathian min, Jehovah min tawh cibai hong buk ing. Tuni in hih bang hun hoih hun manpha i mu thei nawn a, mi tampi takin ah na deihsaknate uh, na hun manphate uh nong pia uh a, ni khat ni panin tuni ciang dong nong pia to uh a, thuhoih thupha tawh nong tawsawnnate uh, nong deihsaknate uh, nong kithuahpihnate uh a sum a pai hi ta leh, huaite tengteng ziakin le na vek uh a tungah kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in ah ko teng mah hong kingahngah lai phot ka hih ciang un ah thungetna zong phawk un la, Chairman pu in hong cihsa mah bangin ah a pil pen a siam pen zong hi sam kei ung. Ahi ta zongin ah gam le nam itna hang, mi le sate itna hang a ka hun neih sunsunte uh a patuam thei pen ding a, hih tengah i Zomi, i Zogam a ding a huhna panpihna ka Zomipihte uh kiangah ngen ding a ZPCC in hun hong nei nawn ka hih man un ah mipite tungah zong a hi thei bang pen in ah a na kihong un la, a hi thei bang pen in ah piakkhiatna zong hong sem toto lai un ci-in hong thum nuam ing. Tuni in ah bang gen ding i hiam, bang gen ding cih ngaihsut sut ciangin ah bang pen hoih ding hiam, a za teng in la za ta, a thei ding teng in la thei khin ta hi ven maw cih teng bang ngaihsutna a tampi tak om in ah, Gen ding pen zong bang gen leng hoih ding hiam, bang ci leng hoih ding hiam cih zong kithei lo. Ahi ta zong in ah lungsim a om bangbang gen in ah ngaikhia in ah kikum khawm leng ci-in ah hong cial nuam ing. Tuni in ah Lai Siangtho ah Israel-te makai ding a Egypt pan a a pikhia ding Pasian in ah a teel Mosi bang i et tak ciangin ah ei Zomite a ding a zong Mosi mah bang a a mi a sa a it a ngaina mah mi ki-om veve ahih ciangin ah nang kei amau mi kici tuam lo in ah Israel a ding in ah kalsuan khawm ding hi hang. A nuntakna mahmah, a vantung gam om theihna ding mahmah, a min mahmah na tawm Pasian kiangah thaimang in ci-a a mite a ding a a kipiakhia pa Mosi mah bangin ah tuni in ah ka Zo mipihte mimal ci-in ah tua dan ngaihsutna, tua dan lungsim nei leng ci-in ah hong cial nuam ing. A masa pen in ah tu in ah i Zogam ah en leng galtai bang tam cih tak kitam in ah gilkial bang, dam lo bang, om nading om lo bang mi tampi tak ki-om in ah i gensiatna zong hi sam kei in ah mi khenkhatte a ding in ah bangmah hi kei cih tanpha khawng a a na ngaihsun thei bang ki-om lai in ah lungkhamhuai mahmah hi. A telsiam lote zong hong telsiam nading un ah Pasian kiangah thu ngetsak ni. Tu in ah a diak khol in ah a gen le i maban ding pen kuate khut ah kinga hiam i cih ciangin ah khangnote khut ah kinga hi a, sangkahte khut ah kinga hi a, siamsinte khut ah kinga hi a, Pasian pina tawh tua ding mi a om kei leh ei i Zogam pen bangcik ciang a hong khangkhia thei nawn ding hiam? I sangte kikhak a, sinlai tampi takte sangkah thei lo a om ciang un ah tua pan a kum 5 kum 10 zawh ciang khawng a i Zogam pen hong bangci ding hiam cih ngaihsut tham cing hi. Tua tawh a kitonton in ah kikopkhopna tuamtuam ah kigen thei zel, ka gen khawm thei zel uh bang hiam cih leh mipite zak dingin zong hong gen nuam ing. Tua pen bang hiam i cih leh i unaute, i tapa taimangte, amau bel a na kithei sam un cin, va min lawh se zong kisam kei. Ko sangkah hi ung, ko college man hi ung, ko a pil a siam hi ung ci-in ah i galte tawh kipawl in ah om ngeingai un ah, tua pen i Zomi galkapte bang pen hong kap uh ciangin ah i Zomi galkapte pen a kap thuk ding ciang un ah amau mah pen galma tawng a pang ahihna uh tawh kiton in ah ei le ei kithat kha ding, ei le ei kikaplum kha ding hi hang cih ngaihsutna a neih uh tawh i galkapte a nungtawn a nungkin uh ciangin ah amau pen a sih theih nading uh a kihumbitsak hi zaw in ah, tua pen amau pen hih dan a kikapna khawngah galma tungah hong pang pen uh maban ah hun hong paito zel dingah Zomite khangthu dingah a bawlte, a sek ditute ahihna uh kitel lo uh hiam? Sihna manna om ta leh a laipilnate, a laisiamnate uh banga zang ding uh hiam cih zong ngaihsun pha le uh ci-in ah hih teng pan cial nuam ing. Tua tawh a kitonton in ah mipi, u le nau, nu le pa, pi le pute, tu in ah hih i Zogam a dingin ah fundraising, i Zogam huh nadingin ah hong kikhutdawhna pen hehpihna tawh thathak hong san un la, ken pia khin ta ing ci mai lo in ah, tha san ding hing, piak beh thei lai hing, i gen khit sasa mah bangin ah, kha tengin maw, kum khatin maw, ahih kei leh kal simin maw cih bangin pang thei leng a tawm lua ci om lo hi. Tua en Zogam i zun kei leh kuan hong zunsak ding hiam? Ei i ki-it kei leh kuan en hong it ding hiam? Pasian nei nam hi lo hi hiam? Pasian in itna lo ngal kuamah lei kipia kei un hong cih mah bangin ah itna nei in ah i Zogam zun khawm ding hi hang. Ko bekin hi thei lo ka hih man un ah note huhna, note panpihna zong kisam mah ung. Pang khawm ding hi hang i Zogam a dingin ah. Innkangte, galtaite, a si a liam a baite, a dam lote phawk peuhmah hang. Amaute ading in ah khimkhua tu in ah zing mah bang lele, hih teng pan a kong gen nop uh bang hiam cih leh, Pasian mah lametna tawh vanlam en ding hi hang. Leitungah bang i tuak, bang i pal ahi ta zongin ah, leitung pen thil ahi den kici om lo hi. Tuni a nuamsa pente in zong zing cianga hamsa sa pen, tuni a nuite zong zing cianga a kap thei hi. Tua ahih manin ah mihingte kiliansak lo ding hi hang. Mihingte a dahte dahpih ding, a kahte kahpih ding, kipakte kipahpih ding, a nuamte nuampih ding, a diak kholin ei Zomite tua dan hi hang. I pu i pate in ki-itna hong sinsak uh a, hong pattah uh a, inn sungah, innkuan ah, veng le paam ah, khuasungah te ki-it a kingai a kikawm dialdialte ei Zomite hi hang. Hamsatna hun ah kihuh ding, kipanpih ding, nop hun ah nuamkhawm ding. Tua tawh a kitonton a tu laitak ah i Zogam ah i tuah lellel pen zong zing ciang a ding ah i Zogam hong panlutna ding zong hi thei hi. Mailam hun ah a diak kholin a i san Zogam lang bang hong en leng, kumpi bang hong kikhel thei, hong kikhel lo thei ahi ta zong a, ei Zomite in ah mualsuang khat i bawl ding kisam hi. I kim i kiang a namdangte in a koi a koi a om hi ta leng zong, hong nehcip sawm in ah, hong nehbelh sawm in ah, i khang ding lauh cih tak a lau uh hi. Ahi ta zongin ah ei Zomite masuan pen, ei Zomite kingakna pen, ei Zomite lametna pen Pasian hi. Thu um mi i hihna tawh a kitonton in ah ei mite in zong i gen khit sa bangin ah Israel-te pen i etteh ding hi gige uh hi. Amau zong a tam ziak uh hi lo, a hoih ziak uh hi lo, Pasian in amau a it man, a tel man ahihna tawh a kitonton in ah ei Zomite zong i tam man hi lo, i hoih man hi lo hi. Ahi ta zongin ah Pasian in nam khat ci khat a hong bawl hi. Pu Joshua in tate hi hang. Tua ahih manin ah Pasian thupha ngah minam Zomite i hi hi. Pasian in gam hong piak pen zun ding hi hang. Tu in ah tulpan kai mah leh zing ciangin ah hong vul thak kik ding a, tu a i kalsuan khopnate zing ciangin ah i Zogam a ding a vualzawlna thupha hong hi ding a, tuni in ah ka mi ka sa khempeuhte in ah i piakkhiatnate, i nasepte zing ciang a i Zogam hong palut ciangin ah kei zong ma a na pang kha sam hi veng ci a kisa thei, kisa thei tak a Pasian thupha i ngahnate Pasian tungah kipahthu gen a, i kimuannate Pasian min pahtawi nading a i zat ding hi zaw hi. Kei zong mualsuang phutna ah pang kha hing. Zogam a dingin ah, Zogam a dingin ah kalsuan hing cih, cih theih nadingin ah ma pangkhawm ding hi hang. Tua tawh a kiton in ah siate tampi tak zong, Pasian nasem tampi tak zong ci ni, makai tampi tak zong ci lai ni. Zogam a dingin ah kizawn in ah a hun khop ten aw hong ci le mon sakpih. Tua lakah a hun khop ten le mon sakpih thei nai lo uh hi. Amau a dingin zong thu ngetsak ding hi hang. A mi a sa it lo a, a mihinna, a mihinpihte it lo a, a kam zong ka lo a, thu zong a mi a sate ki-it nading, kituah nading, a gam a ding a thu a genkhia lo Pasian nungzui, Pasian nasem hing cih pen i ki-et thak ding kisam hi. Kei a gentu pen ka hih manin zong kei zong a pil a siam, Pasian deihna bangin a nungta zo zong hi sam keng. Ahi ta zongin ah siate in ah hong pattah ding, hong makaih ding mipite om. Tuate na tute uh tu hong cingtu na hih man un ah, na tute uh hong cing unla, ki-itnate Pasian kammal pan hong hilh unla, kituah nading lampi hong gelpih unla, Zogam zunkhop nading lam hong satpih un ci-in ah ka gen a na za khempeuh, pastorte, siate, a kuakua hi taleh, a thakthak in ah hong kingaihsun thak un ci, hong kingaihsun thak un ci-in ah hong cial nuam ing. Bang hang hiam cih leh mihingte in ah i mi i sa i hihna khat om ahihna tawh a kitonton in ah, nang pen mihing khat na hih leh Pasian in ah nam khat ci khat a hong bawl hi. Na nam khat hihna pen ngai neu a, mu neu a, domtoh nading, khansak nading a kal a suan lo na hih leh bel mi kamsia mahmah zong hi thei kha hi teh. Tua ahih manin ah nam khat ci khat a hong bawl Pasian a gingta, a nungta Pasian a gingta na cih leh, na sanggamte, na sisan kizoppihte it inla, na sanggamte, na sisan kizoppihte adingin ah kituah nading lemgel inla, ma hong pang un. Tua tawh a kizui in ah social media ah kong gen dim gige, kong gen mun mahmah tak, kamsia zat kilawp thei mahmah hang. A thakin ah hong cial nuam ing, ute naute aw. Ngaihsutna dik lo, ngaihsutna sia tawh, mite dem, mite gensiatna tawh i nuntakna i zat leh pen mi hehpih huai mahmah khat kihi kik leuleu hi. I ngaihsutna, i tha a tawl, a thawn lel hi ding hi a, ei le ei zong kisugim kihi ding hi. Tua ahih manin ah na hehna, na lungkim lohna a om leh, tua pen a hi thei pen Pasian kiangah gen inla, Pasian kiangah telsiamna ngen zaw in, nang a dingin ah lem zaw ding hi. Mi i gensiatnate in ah ei a dingin ah metna bangmah hong tun lo ding a, khalam le salam ah cidamna ding zong supna tampi hong tung thei hi cih zong tel leuteh ci-in ah hong hilh phapha ing. Tua tawh kitonton in ah tuni a panin ah a thakin ah hong cial nuam ing. Kigensiatnate, kibawlsiatnate ahi ta zongin ah kituah loh nading thute tawpsan in ah mapang khawm ding, kalsuan khawm ding, thathak san ding, a piasate'n zong pia lai ding, pia to zel ding, Zogam zun ding hi hang. Zogam a dingin a kalsuan khawm ni, zekai nai kei hang. Zingkhuang vak ding a, eite a dingin ah tu laitak khim zing bang, zan mial bang bangmah leh zan hi den lo ding hi. Khua hong vak ding a, tua zawh ciangin ah i Zogam hong palun kik nawn ding hi, nang le kei hangin ah, cih tawh hong zaw ning. Hiai tengin ah ka hun hong zo ning, ka lungdam peuhmah e, Chairman Pu. Hong lau le. Lungdam lua ei, Sia Thang Bawi. Nungakte, nupi lamte in tha ngah mahmah mawk in ah, a pau dan hiathiat tawh tha ngah lua hong ci kei ei. Ka zi na leng in hong ci mawk ei, ka lai sai. Hin tuni in ah hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tuni in ah Sia Thang Bawi lungsim tawng pan a hong suakkhia kammalte thupi in ah itna tawh hong luangkhia, veina tawh hong luangkhia kammal ahih manin ah, a za a ngaite'n zong zaknop kisa in ah tha kingah hi cih, hih lai mun panin ah lungdamna hong ko nuam ung ei. Mi kim, mimal kim, Zomite adingin ah Topa'n thupha hong hisak ngiat ta hen aw. Tu-in ah online ah 600 val bang kiom in ah, share pen 400 pha nai kei in ah, i tavuan zo nai kei hang ei, mipi lam pan maw, tua khat. Share a na bawlsak nai lote in ah na na bawlsak vo. Tua ciangin ah star zong hong kidem un la, hih lai-ah ka na et et teh ka khelhkhak leh lah hong maisak un la, Pu Khual a cih pen in ah hong tampiak mahmah le kilawm sang in ah lungdam mahmah ei, Pu Khual. Comment ah hong ngat in la, na la deih khat, nang la deih khat pen hih lai panin ah bangmah nawngkaina om kei a leh honsak dingin ah na la deih mahmah khat hong ngat le uh cin, hong pia le cin ut ung ei. Nang la deih penpen hon theih ding a leh mah leh maw. In ah copyright khawng a nawngkai lo ding ahih nak leh, tua khat na la deih penpen hong ngatsak le cin, hih lam panin ah ko hanciam in ah hong honsak ding hi ung cih. Tua khat request hong ngen nuam ing ei, Pu Khual a cih pen hi ei, Pu Khual star hong pia tangtang. In tua bang mah in ah star zong na na en ung in ah mailam ah Na la deih penpen uh cih khawng hong kitelsak to dih hi. Bangmah nawngkaina buaina om kei nak leh note late hong kihonsak ding. Tak ciangin ah sia zong, thugen dih zong na deih deuh uh amah leh hong at le uh cin ah hanciam in ah na na hopihsak dih hi ung cih hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Pu Khual, tuni na la deih khat hong atsak dih uh. Ina i share zong 600 pha nai lo aihte, a share nai lote peuhmah in ah na na hanciamsak lai vua guaite. Tua khat tha kipia nuam lai hang ei. I theihsa mah bangin ah tu laitak i gam i lei i veina tawh na kisem ahih manin ah ei pan theih bektak, ei pan theih bangbangin ah mai pan dih pen nakpi takin ah thupi hi ei. Tu laitak i Zogam luankhi, kahna luankhi khawng lungngai kawm in ah, i nu i pate kahtam lawhna khawng ngai kawm in ah, i lungsimte khatvei khinkhai in ah i gam i lei ngaihsun khawm in ah, dai takin ah second 30 bang om hi ciat leng lunggulh mahmah hang. Na omna mun uah i gam i lei a dingin ah thu na ngen un. Na sum na pai iksik kei in. Tuni in ah a piakhia zo dingin ah Pasian in ah thupha hong piak lam a thakin ah kiphawk inla, cidamna husan khat na leng kitatsat lo a hong pia Pasian lungngai kawm in ah, tuni in i gam i lei lungngai khawm leng ut hi hang. Tu laitakin ah i gensa mah bangin ah nek dih dawn dih a nei lo nak tam lua mahmah hi. Sum le pai a nei a lamten zong a lei dih uh antang kimu zo nawn lo Zogam sungah. India lam bek a kitai in ah Ciau tuipi in hong khaktan sawnsawn ahih manin tu laitak bangin ah Tuithang kim bangah antang lei dih om het lo hi. Hihte khawng i ngaihsut ciangin ah i lungsim hong sukha mahmah ahih manin, tuni in i mapannate ngaihsut huai mahmah, thalak huai mahmah ahih lam hong phawksak mahmah hi. Kawlzang ah, Pidawta ah, Budiman ah, Mainuai ah, Zomite tenna tengteng ah kap kitai in, sang kikah thei het lo ahih manin, hihte khawng zong lungngai khawm in ah thaisan dih nakpi takin ah thupi dih hi. Tua mah bangin ah mite, i vengte gamah mite sangkah kipan ta, Kawlgam sungah sang kihong ta. Ahi zongin ah Zogam leitang tungah sang kikah thei lo hi. Tuni in ah mipite ngaihsun ni, ngaihsun ni. Tuni in ah Zogam le Zomi a dingin ah na omna munmun ah hun la in ah thu na ngen un. Thu ngen dih hi hang. I thungetna le Pasian maipha i zonna tungtawn in ah Topa hong lungkim dih a, ni khat ni ciangin ah tu laitak ah i haksatna, i lungkhamna, ni khat ni takteh Topa in hong phisiansak dih a, thuhoih thupha tawh i gam sungah nopna daihna hong tungsak kik dih hi. Tuni in Pasian thu ah i kiat luat man, tapidaw i hihna kisak theihpih lua kha in, ama deihna bangin ah kipumkhatna, ki-itna, kilemna i neih zawh loh manin ah i gam sungah haksatna hong piang zong hi kha thei dih hi. Tuni in a piangna khempeuh Topa deihna, Topa theih loh a piang om lo ahih manin, tuni in ah i haksatna, i lungkhamnate Topa ko in ah Topa maipha i zonkhop dih pen nakpi takin ah thupi kha dih ahih manin, tuni in ah i om omna mun tek ah i gam i lei a dingin ah minute 1 bek hun pia in ah thungetna i neih dih pen nakpi takin ah thupi mahmah sa ka hih manin, ka lungsim sungah hong phul le Zogam i nu i pate kahna aw tam i zak tak ciangin ah i lainatna, i lungkhamna gen lo pulak thei lo a kiom thei lo zel ahih manin ah hong pulak kha zel ka hi hi. Tua ahih manin ah star hong piate zong tha hong san un, lungdam mahmah ung. Bek tham lo in ah i GoFundMe te a kipanin ah i Zelle te, i bank account te ah i neihsa i lamsate i sunkhiat ding, i piakkhiat ding zong mangngilh kei ni. Zanin ah India gam pan zong rupees a lakh a sim kingah in ah Mizo gam panin ah thangah huai mahmah. Tua bangmah in ah Florida panin ah pawlpi min tawh ahi zongin, mimal kipawlna tawh ahi zongin ah piakkhiatnate i muhte thangah huai mahmah hi. Tua ahih manin a pawlpi min tawh hong kihel nai lote zong kihel un. Community min tawh hong kihel nai lote zong kihel un. Khua min tawh ahi zongin ah hong kihel un. Tulaitakin a tha kong piak nop in ah i khua ciat hopih dih hi hang. Tedim khuapi pan, Tonzang khuapi panin ah i khua i leitang ah galtai pen na om hamtang dih hi. Tunin na khua sungah galtai dongtuak a om a leh a diakin ah gam thumna gam nihna a omte in ah gal hong tai a, a cimawh a dongtuak taktakte pen i hih theih bangah i panpih dih zong nakpi takin a thupi kha dih ahih manin tua zong a kuamah tekin ah i khua i tui hopih ni. A i theih bangbangin ah kawn tekin ah huhna panpihna i piak dih zong nakpi takin a thupi dih hi. Tua mah bangin ah nisimin ah nitak 38 sung tawntung gam le lei itna veina tawh na kisem fan kizong tawntung ahih manin hih lai zong mai pan khop a, tha i lak khop a, i piakkhiat khop dih pen nakpi takin ah thupi semsem dih ahih manin ah mailamah nopna daihna i ngah theih nadih le ei le ei ki-ukna i ngah zawh nadin ah ei teng i mapanna kitangsam ahih lam phawk tawntung ni. Tu-in ah hunte a banin a paito kik ni in ah hih lai-ah i milian a Pu Khat Thang mah amah bangbang ahi zongin gim ta le tawl ta le i siate tu ciangciang hopihsate kingah zo lo tampi tak om kawmkal ah gam le lei adin ah gim ta le tawl ta le gim ing tawl ing ci het loin ah a hun a manpha, hun manpha tampi tak hong khenkhia. Ihmut cim het kei ve aw ci ngaungaupi mah in ah hong ding kha tantan. Zahtakna lianpi tawh Pu Khat Thang mah samto ni ei. Hello, hello. Shalom, shalom. Kidam kim tek hia le guai. Tuni nitak 38 ciang Topa nong tonpihna kalsuan khawm thei i hih manin ah biak Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. In ko kiangah zan 11 hi ta in ah hun man khawng ciang 12 cih bang hi in ah zan kim pi mah tuktang tanga online in ah thu hong gen hi ung cih tua nisuahna lam Asia lama omte, mah tawh Europe lama omte a kua kua, i hun neih dan kikim lo in ah ahi zongin ah khenkhia tangtanga thangpia hong en, hong share sakte, mah tawh comment hoih tuamtuam hong piate, vekpi tungah lungdam, star te hong piate zong lungdam mahmah. Chairman pa cih bangin ah a thuapthuapin lungdam ko ung ei. Mai-ah, ka mai-ah hong gente, Pu Thawng Zam ahi zongin, hia Pu Thang Bawi ahi zongin hong gente uh picing mahmah in ah kicing mahmah hi. Ahi zongin ah tuni tom lo, tom lo ci ni, tomcik, sau lo maw, tomcik khat i gen nop ah bang hiam cih leh politics vai pen, politics naingan yi khawng i cih ciangin ah mipi le numei naupang ahi zongin ah biakna lama mapangte ahi zongin ah lau dingin kingaihsun kha mawk hi. A taktakin ah politics tawh a kipelh thei leitungah mihing khat zong om lo hi. Tua hi in ah tu mahmah in zong i tuah thute i ngaihsut ciangin ah politics tawh kinahvawh i hih lam tel semsem leng i ut mahmah hi. Kawlgam pen launa tawh sawtpi tak hong kimelhcip ahih manin ah i lungsim ah politics naingan yi a kicih nak leh mat le hen a thuak pah ding cih bang zah in ah kingaihsun in ah kiling lawng mahmah hi. Ahi zongin ah tuhun ciangin ah leitungah khuahun hong kihong deuhdeuh in ah kizopnate hong hat semsem, social media te zong tam sem in ah Zomite kithuzakna zong manlang deuhdeuh ciangin ah i mit tampi hong kihong in ah, nupi pawl, khangno pawl, khangham pawl cih bang om nawn lo in ah, i vekpi in ah i panmun san ciat ah politics, Zomi le politics cih pen khanlawhna hong tung mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah hih khanlawhna, politics gamvai a khanlawhna sungah a met bangteng i dok thei ding hiam? Maw, i mailamah i gam le i minam adingin hamphatna hih tungtawnin bangteng ngah thei ding i hiam cihte hoih takin ah mapang siamin i gel siam ding thupi mahmah ding hi. In tunah i Khamtung gamah Tonzang bang hong kila ci ni maw? Tonzang bang ZRA te cikciang lut kik ding na hi vua ci-in ah mipi lam panin ah dotna le ngaklah mahmahna, galvai ah bang ciang tawm bang vek ngap deih ve vua cih mipi lam panin ah kilunglut mahmah le kilawp mahmah ci ni maw? Tuate khawng i muh ciangin ah politics pen mi kim in ah ei bangkua sung taktak hong tun ciangin ah na kisa in ah politics pen naingan yi tama politicians te sep ding bek hi kei ei, kei sep ding mahmah zong hi ei cih phawk takin ah mapan khopnopna, kihansuahna te tampi tak i muh ciang lungdam mahmah hi. Tua hi in ah Zomite a sia lak pan a pha khat hong suak in ah mapan khopna limci tak a nei ta i hih man lungdam mahmah hang. In Tonzang gam pen zan khat thu mahmah in zong lut kikin kila nuam le a lem lua zong a ki-ready sitset hi cih tua tangval lamte kiang panin ah amau a om kingkeng cih tua ciang kigen ni. Ahi zongin ah tu lianin i va lut hang, mataw, koici bangin ah ki-uknate le patin bangci bangin ah mipite, khuanu khuapa, tangpi tangtate security, longchong muh pia zo ding, bangci bangin ah khamuanna guan zo ding cih pen tuate ngaihsutna tampi hong om to ding ahih manin ah a kihici koih phot lai suak in ah, ahi zongin ah hihte pawl ah mipi nakpi takin lungkham kul het lo hi. Maw, zan khat thu in ah a piang thei thu hi cih ciang tua gen nuam hang. Tua ahih ciang lungkia kei un cih tua dah lua pah kei ni. Mataw, cihte a kipulak nuam hi hang ei. American te tamada minthang khat ahi Bill Clinton in bangci sese hiam cih leh, politics i cih pen gentehna in ah an i nek ciangin kuang sungah an thuk in ah sikkeu tawh tua i ante suak in ah i khut tawh tua sikkeu len in ah i kam sungah puak in ah i kam sung i tun hi. Maw. Tua le tua sung tengah politics i cih pen hih kammal sungah bang hi ding hiam? I ankuang pen politics maw? Ahih kei leh i sikkeu pen maw? Ahih kei leh i khut tawh sikkeu lenin an suakin i kam sung i puak pen maw? A koi pen politics hi zaw ding hiam? Cih pen aman a genna ah i kuang i keute, i khutte politics hi lo zaw in ah, politics i cih pen an ne leng ka gilvah ding hi ci-a i ngaihsut theihna pen politics hi ci sese hi. Tuni-in ah thu i ngaihsut theihna, bangci leng Zomite in an khingkham ding, bangci leng Zomite nuamsa thei ding, bangci leng Zomite suakta taka mapang thei ding, pilnate sin thei ding, bangci leng mailamah Zomite i gilvah thei ding ci-a i ngaihsut theihna pen politics ahi hi. Tua hin mimal kim in tua ngaihsut theihna khuak kinei a Pasian hong piak hi in ah i ngaihsut ciat ding ahi hi. Thautawite bek politics sem hi lo hi. Maw, hih dan a thu gengente bek zong politics sem hi tuan lo hi. Tunin politics i cih pen nang le kei in bangcih leng an kham ding i hiam? Bangcih leng i gamah nuamtakin ah, ihmut nuamtakin ah, mapangin teng thei in ah om thei, nungta thei ding i hiam? Bangcih leng i minam, i gam in ah nopsa in daihna ngah thei ding hiam ci-a i ngaihsut theihna pen politics ahi hi. Tua hi in ah tua ngaihsut khop theihna teng tuni in ah a gawm tuah nading mun pen hih tengah ZPCC te in ah hong tangko ko mah bangin ah i gam sungah i gilvah theih nang, longchong muh i neih theih nang in ah mapang khawm ni ci in ah nitak sim in ah kitatsat lo in ah hong tangko ka hi uh hi. Tua hi in ah na piakkhiatna pen pek khat pek nih bek ahi zongin ah tawm lua cih bang om lo in ah na piakkhiatna pen politics a semsem na hi ta hi. Nang na kihel mah in ah ni khat ni ciang i suan i khakte in ah nuamsa ding a, an khing kham ding a, a gil uh vah ding a nungta thei ding uh hi. Tua ahih manin ah politics a sem khawmkhawm hi hang ci in ah mipite in ah i kitelsiam dingin ah tua a kihanthawn nuam i hi hi. Tu in ah sang kah ding tawh kisai in ah limgen nuam mahmah hi hang. Sang i kah kei mawk le pen kum khat sang i kah kei le maw, khang khat bang a kizekai ahi hi. Nidang in ah ukpite hun lai in ah sang kah zo pen tua hun lai in ah mi kitam lo hi. Ukpite tawh a kizom, amau bawng, amau tanau teng cih bang teng sang kah zo zaw deuh in hong om uh a, a tu hun ciang dong kum 100 pha ta hi. Maw, suahtakna i ngah, ukpite i hong makaihna pana missionary te hong lut, tua pana Kawlgam suahtakna i ngah, 1940 khit, 50 khit ciang ci ni maw. Tu in ah kum 100 pha dek ta ciang dong maw, kum 70 gual bang pen a lut ta hi in ah, tua sungah zong tuni ciang dong mah, hua hun lai-a, suahtak hun lai kim pawl a, Kawlgam suahtakna ngah kim lai pawl, suahtakna ngah ma pawl, tua hun a sang kah zo teng mah zong tuni ciang dong a khuasuak mah zong hong hi pah hi. Tua hi ciangin ah sang kah le sang kah lo hong kikhai mahmah ding ahih manin ah i gamah sangte a kikah theih nadingin ah mipite in ah politics i sep khop kul ding hi maw. Tua hi in bangci leng i gamah pilna kisin thei ding. Kum khat bekbek sang i kah kei leh khang khat kum 20 a kizekai ding suak ahih ciangin ah hoih takin ngaihsun in ah, tu laitakin ah tawlanyi i cih ngakngak pen Zomite a dingin i benefit taktak bang hi ding hiam? Hai khin mang leng, lai thei lo in om khin mang leng, democracy i ngah hang ei a dingin ah bang khiatna om ding? Suahtakna i cihcih zong pil kei leng bang cih mawk ding? Mataw, ukna thuneihnate pen a mipil a thumuh zaw deuhte mah in ah hong nei toto ding hi lel a, leitung ngeina hi in ah, sang kah lo in ah kum khat kum nih sung bang om peuhmah leng Zomite in pen i gam i lei tu zawh khang khat ciangin ah a mansuah bek tham lo in ah Zomi cih mahmah zong, mataw, a beimang, a maimang zah dong dinga geelna a neite i thangsiatna sungah a lut hi kha thei ding i hih maninah, i gam sungah bangbang inah hitaleh pilna sin thei dingte, kumpi sang cih bang a om zawh kei le zong, lo api semin a teitang zaw deuh, sia siamah sem thei dingten biakinnte ah lai hilh ding hiang, naupangte sangkahsak ding hiang, i hih theih bangbang inah i tai naute lai sinsak ding hiang. Sang pen kihong ta dih lo ding ahih maninah, i kikhop theih beek le i kikhop theihna ah kikhawm cih zong Tedim, Tonzang kikhop biakinnte nangawn a kikhak hi mawkin a khasiat huai dan maw? Tua hinah u le nau Zomite in ngaihsun inah vai pen sah mahmah hih maninah, hih inn kihalte khawng tawh lungdam ding peuh hi peuhmah lo, a lungdam khawng i om zanzan le bel lem lo, dik lo maw? Pha a sa khawng i om zanzan le dik lo. Tua hin i vekpi in Zomi bup inah politics a sem tek, a mapang tek i hih gige lam kithei inah, i hih theih bangbang inah mapang ni. Nu le pate in i tai naute sang a kah theih kei leh ABC a kipan i hilh theih tantan hilh a, sang kah theih loh sung i tate peuhmah lai thei lo a i koih khak ding, tua lauhuai mahmah ding ahih maninah, hih thu ah mapang khawm ni, limtakin mapang khawm ni cih tua kizasak nuam hang. Bek tham lo inah Tedim ahi zonah, Tonzang lam ahi zonah, Kawlpi dung lam ahi zonah, hun khat cianginah Zomite mah khut sungah hong tung kik ding cih lametna le hanciam khopna lamah i kalsuan mahmah ding thupi hi. Tua dungzui inah tuni inah nang le kei in i piakkhiat zawh zahzah tawh na a kigel toto ding suak ahih maninah, piakkhiatna i tawsawnna tawh Satan i mai-ah a pai dingte inah na a sem thei ding uh hi pan ahih maninah, piakkhiatna hanciam ding hi hang. Tonzang cik cianginah Zomi tangval teng lut kik ding, Tedim gam cik ciang hong la zo kik ding cihte pawl, mataw, tuate pawl lunglut mahmah ahih maninah, tua pen nang le kei tungah mawhpuak om zaw hi. Maw, tangvalte tung bekah mawhpuak om lo inah, makaite tungah tua dotna i neih mah banginah, tua mission, mataw, hong manlang theithei ding i deih a leh i sum i piakkhiatna pen khan ding, manlangsak semsem ding, mataw, a dalgol theithei pia ding. Maw, galvai makaite inah tua dante pawl project hoih tak hong bawl uh cianga, budget tua zah om khit cianga ma kipan thei pan cih bang amah ciangtan om ahih maninah, tuni inah i ip sung sawk inah, i bank account-te en inah, a tam theithei khenkhia zo leng, tua hi leh i gam i lei pen, i tangvalte pen lawp mahmah uh hi. Maw, lawp mahmah uh hi. Tua hi cianah hanciam khawm ni. Sawt lo inah lem ding hiang. Maw, lem hamtang ding hiang cih tua. Kuamah na heh lo kei un, kuamah zong khasia lo kei ni. Topan hih tauna, hih bang hamsatna, lungkhamna, dahna i tuahna pen Pasian inah hih sungah Zomite kipumkhat a, politics lamah nasep khop theihna, mataw, tua lamah hong makaihna khat hi cinah, a hoih lamin la inah hanciam khawm ni, piakkhiatnate khanto ni cih tua a kigen nuam ihi hi. Biakna lamah mapang siate zong amau politics mah a semsem uh hinah, hih bang mun khawngah thu hong gen zuahzuah lo hang, a mimalin pawlpi mite tawh ahi zonah Mimal in a kiho uh ciang amau zong lunglut mahmah in ah, inn lam vai khawng mah a gen ciatciat Zomi siate vive hi in ah, mataw, hawmthawh thei a om hi tuan lo hi. Mipi mai-ah hong pau nai lo bek uh hi in ah, ahi zongin amau le amau kiho le bel inn lam vai mah gen ciatciat hi in ah, gen siat ding a om le zong gen sia ciatciat, phat ding a om le zong phat ciatciat lel uh hi. Tua hi in i siate zong mawhsak tuan kha ngei, amau zong a uk mahmah hi in, hong genkhia nai lo deuh bek hi cih ciang gen ni. In, amah biakna i cih khawng zong politics nam khat mah hi in maw. Business bang ahih leh i church member te pen i customer hi mawk in ah, i customer te khawng hong bangci tam cih khawng zong ngaihsutna tampi nei uh hi ding ahih ciangin ah, i siate zong amau a lemtang lo tampi zong om thei ding. Ahi zongin ah biakna lam ahi zongin ah, biakna lo lam ahi zongin ah, Zomi khempeuh in tu laitakin politics tawh kinah vawh mahmah i hih lam i lungsim tawngah muhkhiatna, telcianna khat i neih pen hamphatna lianpi khat hi ci-in ah, tutung i tuahsiatna, i tauna kawmkalah hamphatna pen politics sungah khang lo i hih manin ah, Zomite hih a ihmu nuam a sa milmel mataw, SAC, Sakasa galkap ki-ukna khawng i cih phangphang pung hang politics nangawn a phawk kha lo i ve, nuamsa lo liang i hiam maw? Phawk kha lo. Tuna phawk sansan mataw. Tua i phawk sansan pen dahna kawmkalah i hamphatna hi a, mapan khopna lianpi tuna hong piangkhia ta ahih manin ah, a sawt lo in ah Zogam Zolei ei a mah hong suak in ah, i sup i baina khempeuh kilam kik ding a, a sawt lo in ah Zogam ni bang tang ding a, nuamsa in ah i khangnote, i nungak i tangvalte gual tungtuang in ah thupi takin ah leitung minam liante tawh liangko kikim in ah na hong sem in ah Zogam hong zun hong puah hun hong tung kik ding hi. Tua ding in ah i masuanna a kipan i hi a, tuni in ah kal khat mi a suan leh ei kal 10 bang i suan kul ahi ta hi. Mi in nai khat na a sep leh en nai nih na i sep kul ding hi. Mi in 10 a piak leh en 100 bang i piak kul ding hi. Deihtakin i nungdelh a kul ahi ta hi. Tua ahih manin ah thasan ni, hih theih bangbang hih ni. Thu ngenin hanciam khawm ni, Topa in ah hong lawhcinsak ding hi. Zomi le Zogam a nungta Pasian in hong ompih hen la thupha hong pia ta hen. Shalom, shalom, shalom. Amen. Amen. Shalom, Zomi, shalom. Lungdam hang ei, Pu Khat Thang. Gam le lei a dingin ah na kipiakkhiatnate zahtakna hong pia ung ei. Ihmut cim lo pipi mah nasep buai kawmkal ah vai tampi nusia in ah gam le lei a dingin ah nong kipiakkhiatnate zahtak huai, etteh huai. Tuni in ah Zomite in zong milianna khat hih zah a gam le lei a ding hong kipiakhia cih pen ngaihsun a i etteh theih leh ei pen a hampha mahmahte hi ding hi hang maw? Tua ahih manin ah a neu pen pan a lian pen dong tuni in ah thu hong gen Zomite sungah i angtanpih mahmah ahi Pu Khat Thang. A hun a ngah lawmlawm hi het lo, milianna khat in ah nai 4 sung a ihmut le ihmut a tam penpen hi ding. Tua kawmkal ah nisim in ah gam le lei a dingin ah hong kipiakkhiatnate i ngaihsut ciangin ah thangah huai mahmah ahih lam tuni in ah mipite in ah tel mahmah ni cih hih lai panin ah hong zawn phapha ung ei. In den a comment ah Pu Khual hong la tel pen Munai Lian kiang in ah, in comment ah hong at khak a le zong ken a mu kha lo hi mai thei kha ning in ah, kei personal ah zong, kei Messenger ah zong khak thei uh ci ei, hehpihna tawh a thei kha i om a le zong tun comment ah hong pia kik mai le uh cin ah lungdam mahmah ning ei. Tua khat hi in cin ah share hong bawlsak a thumang mahmah Zomite hi mawk hang in, 600 lakah 500 val in ah share hong piaksak. 95% mah kingah ei, tuni 100% kingah nai lo deuh maw. Tua hi in ah, share hong piaksak a kuamah peuh tungah zong lungdam in ah, tak ciang star hong piaksakte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. In tak ciangin ah numeite, nupi lamte khatvei na khutpi uh hong mu nuam citciat ing ei. Bang hiam cih leh hong tung ding Thursday tak ciangin ah Women Power te hong kipan kik ding ahih manin ah, thukim ing a ci peuhmah hih i hun sungah hong en kha numei khempeuh in ah na khutpi uh lak un la, like ahih kei leh love ahi zongin ah hong hih ziahziah dih vo. Nupi lamte mah zong thupisak zel dih ni ei. Ngaihsut zah nong bat kei ua leh i Women Power te zong thanem kha mai ding ahih manin ah hong hih ziahziah dih vo. Like ahi zongin ah, love ahi zongin ah, star ahi zongin ah hong pia ziahziah dih vo. Nupi lam pawl a thang a huai dan, tunung a Women Power te i nasepna pen 400K hi gemgam sa pai maw. Hi in Zomite nasepna lakah hizah view a kipha nai lo. Hi in ah tangthu thak khat nupi lamte na hong at khat lian hi in ah. Tua ahih manin ah tun zong maikal, ei, maikal hi kei, zing thai tak ciangin ah Women Power te hong kipan kik ding ahih manin ah nupi peuhmah i nik singten to in ah i khedapte bul in ah i kawngte gak sitset in ah i kithawi ding kigingsa i om ding maw. Nupi lam pawl tua khat tha kipia hang ei. Online ah na hong sem ding uh ahih manin ah fan mahmah zong na na piak pah ziahziah ding uh nupi lamten tha hong pia ung ei. Tua ding in ah nupi lamte tha hong san un. I gam i lei, i nu i pa, i u i nau in ah note kipiakkhiatna hong ngak gige ahih lam a thakin ah kiphawksak le kitel phapha sak hang. Tua hi in cin ah tuni a share hong pia a, comment hong pia a, star hong pia a, follow hong bawlsak khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang in. I theihsa mah bangin ah nisim mah in ah hong kihanciam to lai ding. Hi in ah tua ahih manin ah i makai, i siate zong huhna kingen zel. I ngah om ding, i ngah lo zong om ding, mailam ah i comment a nong atte uh zong a kihopih gai phial hi in ah thu hong gen theih nai kei ua leh lem nai lo vai ve maw ci in ah nong na telsiamsak le uh cin. Ko committee in ah na hopih hi ung. Ahi zongin ah amau lem lohna hangin ah i lunggulhnate bangin ah mipi mai-ah hong kilak thei nai lo suak uh ahih manin, i siate a dih mahmah zong hangsan takin ah gam le minam a ding in ah hong dinpih tangtang na ding uh ei mipi lam panin ah tha pia in thu i ngetsak ding zong mipi lamte tavuan hi khong vak in ah mipite in ah ngaihsun in ah thungetna mahmah tawh zong phawk ni maw. Tua khat hi in cin ah thumang thei mahmah le thang a huai thei mahmah hangin i siate zong kahto hathat in i pankhopnate hangin lungdam mahmah, tha ngah mahmah ung ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen uh. Tua ahih manin ah i piakkhiat nading, i mapan nadingte le i gam i lei ngaihsun kawm, lungngai kawm in ah i mitkha ah khatvei i Zogam leitang, i Tedim khuapi, Tonzang khuapi, Pidawta khuapite i mitkha luaisak in ah tawmkhat i gam i lei in ah hun pia in lungsim daisak in ah tua sung panin ah hong suakkhia itna veina tawh kiphalna zahzah tawh mapanga i online fund zonna sungah i Zelle-te ah, i GoFundMe-te ah, Star-te ah nong na thun ziahziah nading uh tua khat zong zahtakna tawh hong cial behbeh ung ei. Hai le, nuam hang in ah tuni nitak 38 vei ciang dong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna, a diakin ah Zogam sungah galtai cimawh dong tuakte adin thungetna, bek tham lo in ah i sang naupang dite sang kah thei het lo, a masuan uh zom thei het lo suak ahih manin hong khangto ding i ta i naute adin ah thungetsakna ahi zongin, i Zogam sungah i kitangsap i galkap, Zogam galkapte adin zongin ah amah i thu siam bangbang in ah thungetna hong neihsak dingin ah Pu Khat Thang mah zahtakna tawh cial in ah, tua khit ciangin ah tuni i hun le vai khempeuh hial bawl in ah cidam le zingpha in ah zingtak ciangin ah kimuh kik ni ci-in ah, i hunte a na nung lamah a pai hi ni. Thu ngetna hong neihsak. Lungdam ei. Thunget ma-in ah mivomte makai Martin Luther King Jr. in ah a mipite a hanthotna khat ah, i len zawh kei leh i tai kul, i tai zawh kei leh i pai kul, i pai zawh kei leh awmtal kul. Maw, bangbang i hi zonga i manawt pelmawh a kul hi ci-in ah a mipihte hanthotna pia ngei hi. Tua ahih manin ah Zomite zong om mawkmawk, mun khat ah tucip, omcip, bahcip cih banga om peuhmah lo ding hi hang a, len sawm ding hi hang. High speed tawh len sawm ding. I len zawh, a leng zo lote tai ding, tai zo lote lam pai ding, a pai zo lo i om leh awmtal ding. Bangbang ahi zong nungkik lo ding, mainawt ding hi hang cih tua Zomite politics sungah mainawt ding hi hang, kalsuan khawm ding hi hang cih hong gen pak ning ei. Lungdam ei, thungen ni. Ko teng biak van le lei na khempeuh a uk, a piangsak, a vanglian Topa Pasian, tuni-in ah khatvei Zomite na mai-ah kong kun khawm uh a, kilungtuakin thu kong ngen uh hi. Zomi le Zogam hong makaih in, makai hoihte, makai citakte le thuman thutak tawh a ding makaite hong pia in Topa. Ka gam ka lei uh nangmah in nong piansakna ka gam ka lei uh hih munte ah, aw, a puah zo, a kem zo dingin Topa, Zomite mah thupha hong pia in hong phungvuh in. Leitungah minam khangto le minam liante tawh liangko kikim dingin khangthakte Topa thupha hong pia in. Khangthakte a makaih siam dingin kote hong ompih in. Ka kisapna uh tulaitakin genthei haksa in galtai-in mangbangin a om. Aw, ka mipihte uh hong ompihsak in. Hehnepna hong piaksak in, a nek a dawn ding uh Topa, mun tuamtuam panin Topa nangmah in hong vaihawmsak in. Israel mite in sa a duh laitakun vamimsa tawh na vak mah bangin, aw, gilkial a a om laitakun manna moh tawh Topa na vak mah bangin ah, Zomi genthei galtaite Topa nangman hong en in, hong vak in. Hihte ah ma a pang nasem a kipiakhia khempeuh zong thupha hong pia in. Topa, ka gam uah sangte kihongin, ka ta ka naute in pilna sinin, tua na piaksa pilnate mah zangto in Topa, ka gam ka lei uh hong makaih ding Topa, naupangte thupha hong piaksak in. Topa aw, mimal kim Topa, gam le minam itna khanlawhnate nong guat manin zong lungdam ko ung. Hih khanlawhna hong phungcingsak inla, aw, minam itna, mapan khopnopna le kipumkhatna i thahatnate, kipumkhat loh theih loh ahihnate nong musak a, tuahsia ka hih uh hangin Topa, hih bangte ka muh ciangin, aw, Zomite, aw, hih sangin a sangzaw, a zahza munah hong puak nuam na hih lam ka tel uh a, Zomite mapang khawm le ung, Topa, leitung ah a sang pen dinmun dong a tung zo dingte ka hihna uh Topa, nong musak a, tua munah nong puak nopna hi cin zong telsiam in ah na min kong phat uh hi. Ka mailam ding uah nangmah hong mangngilh het loin, nangmah thu nungta tawh kalsuanin, na kammalte zui-in nuntakpih in. Aw Topa, Khristian min pua mawkmawk hi loin, nangma kammalte a nuntakpih nangma kammal banga a nungta a kalsuan, kim le paam ah nangma khaicite a posak nuntakna a nei Zomite ka hih dong uh thupha hong piak beh in. Nangma ompihna hong ngahsak in. Na hehpihna phatin tuni tak ka gen sunsunte uh zong Topa nangma deihna bang hisak inla, nangma deih lohna a omte a om leh Topa tuate hangin zong mawhmaina hong pia inla, mailamah nangma thu nungta le nangma deihna banga a kimakaih siam minam ka hih zawh nading uh thupha nong piak ding utin, kote mawhna pana hong tan, sihna zo a thokik Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suan thu ngenin hong kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Leitung bup a om Zomi nu le pa, u le nau kuamah peuh zingpha, sunpha, nitakpha, Topa thupha, cidam in ah zing ciang kimu kik ni ei.